بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. АллахӀан пурбанца вай доладан леррина долуш долу жайна болабан лерина болуш болу болх, хӀун болх бу, Азкарул Муслим, бусалба стеган азкараш аьлла болх бу вай леррина. Бусалба стага, зудчо Ӏамадан дезаш, хаа дезаш, довза дезаш, иштта Ӏамал ян езаш доӀанаш, зикраш ду-кх вай хӀокху агӀон тӀехь хьахийра, иншааллахӀу таӀала. АллахӀага доьху вай вайна беркат далар, ихлас далар, иштта тавфикъ далар хӀокху балхахь. Цул тӀаьхьа, девзанчул тӀаьхьа, билгалдаьллачул тӀаьхьа вайна хьакхаьчна долу хӀуманца Ӏамал яр. Амин. ХӀокху чохь вай хьахдийр дерг цӀена хир долуш долу суннатера, Делан Элчан суннатера, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллама, Къуръанера, суннатера даьхкина долуш долу доӀанаш, зикраш ду-кх вай АллахӀан пурбанца хьахдийр долуш, нахана биизниллахӀ довзийтар долуш. Лекха сийлахь волуш АллахӀа амар дина-кх доӀа де аьлла, шега деха аьлла, шега доӀа де, иштта ша дукха хьехаве аьлла. И ши хӀума, и доӀа, и зикра АллахӀа дан а дина хьуна уггар сийлахь долуш долу Ӏибадаташах. قال الله عز وجل, лекха сийлахь волу АллахӀа боху Къуръан чохь: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. АллахӀа боху хӀокху: وقال ربكم ادعوني, АллахӀа аьлла-кх шега доӀа дайша, шега кхайкхийша, шайн Деле дехалаш, цуьнга кхайкхалаш, أستجب لكم, боху АллахӀа, шега аша кхайкхахь, дехахь, ша жоп лур ду шуна. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Амма, боху АллахӀа, и нах куралла еш, букъ бетташ берш шена Ӏибадат дарехь, шега кхайкхарехь, шега дехарехь, куралла еш берш, سيدخلون جهنم داخرين, уьш ша ялсамани жоьжахати чу бохуьйтур ма бу ша, боху АллахӀа, داخرين. Сийсаз болчу хьолехь, эшамехь болуш, сийсаз ирчу хьолехь жоьжахати чу кхуьссур ма бу ша уьш, боху. Иштта АллахӀа субхьанаху ва таӀала кхечу аятехь боху: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Хьайга хаттахь, боху, я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен лайш шех лаьцна хаттахь, ахь ала цаьрга: فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ша жоп луш ма ву шега доӀа динчуьнга, шега кхайкхинчуьнга, إذا دعان, шега кхойкху заман чохь. Ша жоп луш ву, герга ву ша, боху. وقال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано суннатехь, шен хьадисехь хӀун аьлла: الدعاء هو العبادة. ДоӀа дар, боху Делан Элчано, هو العبادة. Иза Ӏибадатийн тӀом ю-кх и, боху. Цуьнан уггар коьрта долуш долу хӀума ду-кх и, боху, Ӏибадат дуй. Цуьнан уггар чӀогӀа долуш долу хӀума, الدعاء هو العبادة. Оццул чӀогӀа меттиг билгалйина-кх Делан Элчано оцу доӀа дар. وقال: لا يرد القضاء, кхечу хьадисехь боху Делан Элчано: لا يرد القضاء، لا يرد القضاء إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر. Кхел АллахӀа дӀаяздина долуш долу хӀума ду-кх иза адамийн. И кхел юхатухуш ма дац إلا الدعاء, доӀа доцург. ولا يزيد في العمر إلا البر. Хьан хан дахарехь хьуна елла йолуш йолу АллахӀа и хан хьан яхош а ма яц хьуна إلا البر. АллахӀна муьтӀахь хилар, АллахӀна Ӏибадат даро бен. Иштта АллахӀа боху субхьанаху ва таӀала кхечу аятехь: فاذكروني أذكركم, ша хьахавелаш, боху, ша хьахавелаш, أذكركم, ша шу а хьахдийр ду. Яъни, шена цхьанне Ӏибадат делаш, ша хьахаварца, шега кхайкхарца, доӀа дарца, أذكركم, ша шен къинхетамца шу а хьахдийр ду, яъни шух къинхетам бийр бу, шу халонера, гаттонера, баланера кӀелхьардохур ду, боху маьӀна ду-кх цуьнан. Кхечу аятехь боху АллахӀа: واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Хьахавелахь хьайн Дела, боху АллахӀа, дукха, дукха хьахаварх, дукха хьахавелахь. وسبح بالعشي والإبكار, суьйренашкахь, Ӏуьйренашкахь хьахавелахь ша, боху. وقال تعالى, кхечу аятехь боху АллахӀа: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة. Хьахавелахь хьайн Дела хьайн дегӀехь, яъни дагахь, хьагӀ велахь ша, تضرعا وخيفة, шена муьтӀахь волуш, муьтӀахь волчу хьолехь, иштта кхоьруш волчу хьолехь, шех кхера а кхоьруш муьтӀахь волуш, хьагӀ велахь ша, боху АллахӀа سبحانه وتعالى. Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа боху аьлла: أنا عند ظن عبدي، أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني. Бакъволу АллахӀ боху ша шен лайна ма-моттара хир ву боху. وأنا معه إذا ذكرني, ша цуьнца ма ву, ша цо хьахийнчу заман чохь. Цунна ма-моттара хир ву-кх ша боху, нагахь санна цо ша хьахавеш, шена тӀетовжуш, шега доӀа деш и волахь, ша цуьнца ву боху. Кхечу хьадисехь Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Иштта боху масал, Дела хьехош волу стаги, Дела ца хьехош волу стаги масал хӀун ду боху Делан Элчано, дийна волуш волу стаги, велла волуш волу стагих тера ву-кх и боху. سبحان الله. Ӏеламнаха боху-кх, и Дела хьехор, и зикраш, азкараш дешар, цуьнан масал хӀун ду боху, гӀаппах тера я цхьа пеннах тера ду боху. ГӀаппа, пенна хӀун ду цо? Цо хьулво-кх шена чохь верг. Шена чуваьллиг, цуьнца хьулвеллиг, цу гӀаппо, оцу пенно хьулвеш ву-кх, мила хӀуманах хьулво хьо, арахь долуш долу хӀуманах хьулвеш ву-кх хьо, ларвеш ву-кх хьо, хьуна зен деш долу хӀуманашах. Иштта и азкараш ду-кх бусалба стага ларвеш, вон мел долуш долу белхашах хьуна хила йиш йолуш долу. Цу белхашах АллахӀа سبحانه وتعالى оцу азкарашца шен лайша кӀелхьарбоху, ларбоху шайтӀанашах, жинашах, иштта кхидӀа мел долуш долу бозбанчалла хуьлийла иза, бӀаьрг хуьлийла, хьагӀ хуьлийла. Оцу белхашах бусалба стаг ларвеш ву-кх. Вай хӀокху агӀон тӀехь, إن شاء الله تعالى, хьахийр дерг иза массочу хьолехь, массочу меттехь дан дезаш долу доӀанаш ду-кх. Хьо, масала, чуьра ара волучу хенахь дан дезаш долу ахь зикр, чу вогӀучу хенахь, могушаллица доьзна долуш долу зикр, могушалла ехар, хьо цомгуш волчу хенахь ахь дан дезаш долу зикр, иштта хьо новкъа ваьлла сафарехь ахь дан дезаш долу, ара волучу хенахь, сафаре воьдучу хенахь дан дезаш долу зикр. Иштта Ӏуьйрена, суьйрена дан дезаш долу азкараш. Иштта малх лаьттачу хенахь, бутт лаьттачу хенахь дан дезаш долу азкараш. Мох баьллачу хенахь, догӀа догӀучу хенахь, азан дешчу хенахь деш долу доӀанаш, зикраш. Иштта кхин а дуккха а бес-бесара вай хӀокху дахарехь вайна оьшуш долу, коьрта долу, ша долу зикра ду-кх хӀокху чохь, إن شاء الله تعالى, хьахдан лерина. АллахӀе доьху юха а вайна тавфикъ далара, хӀара болх боккъала шен дуьхьа хилийтара доьху. Амин.